Ajawui khamataiya paobing. Manipurli khalei Naganaobingna Indiawui Republic Day khamayonli mazangmara da UNC na phongshok haira. Veikhang Katamnao Longwui 18ta General Conference cum Sports Meet achonthang Twitter li haophok haira. Zingsho Katamnao Longwui 48ta General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet Shungri Sordeli achonthang haophok haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei. Ajawui pao maisa eina nganāngarumsa. Manipurli khalei Naganaobingna Indiawui Republic Day khamayonli mazangmara da United Naga Council, UNC na phongshok haira. India sorkarli cooperate makasā sāda ajawui tarik 26li mayonkida khalei Republic Day chili Naganaobing mazangmara jihaira. Maram chi matailak eina khaninishina mayāngarok kahai Framework Agreement chili shurki kaji chi ngasonrāmi kahaiwui vang Indo-Naga political talks makupsangrang kajili Naganaobingwui maringkaphā phongkashokna da UNC na kapishoka. Tuitak chi UNC wui Emergency Presidential Council meeting pamda katāna. Khayākakā miyur ngasāda ringkhavai, ithumwui mashunwui vang Naganao saikorana khokkha sāda nganinglu kaji hi UNC na hāngchiphunna. June 28, 1947 li shoikasā Naga Akbar Hydari Accord 9 points agreement chi thuikahai atamwui tuingashitna da India sorkarna abrogate sākahaina kaji hi hānga. Kala Nagaland state kasem chila Naganaobing eina Naga National Council wui khamayā mazangla India sorkarna tandi eina semkhamina da UNC wui kazip chili tuitak katā phongshokka. Indo-Naga Framework Agreement in letter and spirit mashurla ngakai ngakāda teomamei solution na da mi khanganao Naganaobingna makhuisangmara kaji hi hāngda aruirui Centre eina NSCN IM wui alungli zatda khalei political talks chili Naganaobingna katoma kaji hi UNC na hāngluishit haira. Nagaland Oting khuli achā kachāng India wui shipaina civilians kapkathat chila phaningungda chi zai kathat zakkashi genocide na kaji Indian Army na Armed Force Special Power wui phukham khami mangā eina Naganaobingli undeclared war rākatāna da long china maringkaphā phongshokka. Chikathā zakkashi ayin kaja AFSPA chi kathāwui lungli khuishok phalungki kajina da UNC na hānga. Veikhang Katamnao Longwui 18ta General Conference cum Sports Meet achonthang Twitter li haophok haira. Kazip chili MSBDCL Ukhrul DGM Akui L Shimray na maso sāmi, kala Veikhang Katamnao Long Biner Mayarchung Kasar, Ngaran Wungnangam Kasar, Long chiwui former President Reisangmi Shimray eina Mahomi Mashangva athumna khayāwo sāda vāzanga. Veikhang Katamnao Longwui kazip chi lan shichin theisa kaji hina tuikui sāda mayonda lei. Veikhang Katamnao Longwui Presidential Address Ringphāpam Kasarna mida Sports Meet hi ithum mashit mano khavai khokkha sāda okthuirum khavaiwui vangna da hānga. Mashing teolala Veikhang hi mangāvālak eina zatda khalei pamna, kala Veikhangwui shimlak 50 kadana sorkar ot sāya kaji hi Veikhang Katamnao Longwui President china hāngsanga. Veikhang Katamnao Longna ot ngarut khuikahai maramlila phei chitheida 44 Ukhrul AC MLA Alfred Kanngam Arthur eina Akui L Shimray nala sāmikahaili masotmiya. President china kahāng, MLA Alfred Kanngamna Choitharnao Ngalayam kaho akhawui katam kashi thakmida BA, MA tamrā haira. Chili kazang tuition fees, hostel fees, kankhana saikora MLA Alfred na thakkhamina chiya. Kala Akui L Shimray nala Khangkhui Khunowi zingkum 11nao Raising Kasarwui katam kashili thakmida lei chiya. Raising Kasar chi Stadium FC Bengaluru li train sākhavaila kapangkhui kahaina chiya. Kachikathāna katamnao lairik katamli kachot leikha Veikhang Katamnao Longli paomilu, athumna yangsangmira kajila hāngsanga. Kazip chili Khangkhui Khullenna hao pheichak kala haolala sāchitheiya. Kazip chiwui masowo, Akui L Shimrayna hānga, youth akha sāda mirinli sākhangai ningkachāng lei. Kala chi ungshung khavai ningrin kasā eina ngasoda shongfa semphalungra da kasatsanga. Veikhang Katamnao Longwui General Conference cum Sports Meet chi Choithar Katamnao Longna host sāmida khaleina. Kazip chi ajawui tarik magada phangāli kupsangra. Zingsho Katamnao Longwui hangmatida kashine General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet Shungri Sorteli achonthang haophok haira. Kazip chi Shungri Katamnao Longna host sāmida Zingsho Katamnao Longna makhok khamina. Ngareo ngahān rani chili Zingsho luiramli leida khalei khaung thumrāda tharukna sharuk khuida lei. Kazip chiwui kharei zimiksho thang Conference Hall Shungriwui awunga Masānang Atharina shomiya. Haokaphok rani chili Union Baptist Church Phungyarna choir seat khuimi, kala vākazang khaung unit bing chili Zingsho Katamnao Longwui President Ngachathing Shipo eina Local Arrangement Convener Johnny Chithungna samphang ngarok khuiya. Kazip chi khawui khararnao Sophung Chithungna horaimida haophoka. Regenerate the Youth kachi hina kazip chiwui tikui sāda yaron ngalā khanuithotbing rinyongda khalei kachichāwui aman kasak makatheiwui vang Zingsho luiram semkaka, manglārin, phasārinli ngazipmeida okthui vākhavai ETNBA wui Women Secretary Yaopuila Shimrayna tikui chili pheisin sālaga matuimiya. Shungrili conference sāda khalei rani chili HAC Chairman MLA Leishiyo Keishingli maso sāda sanghai sāya. Kha election model code of conduct leikahaiwui vang, a mashā mavāpaithuda former UADC Thothashang Shinglaili awui mahut sāda chihovāya. Thothashang Shinglaina maso sāda Zingsho Katamnao Longwui conference kala ngareo ngahān chiwui philan khangkāmiya, kala ngalungla ana lanmiya. Kala defending champion Phungyar B na ngareo ngahān conference chiwui charmei sharkāmiya. Hangmatida kashine Zingsho Katamnao General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet chi rākhara tarik magada shinili vākupsangra. Rākhara MLA election li Tangkhul Nagawui custom eina kala ithumwui chākapai apong eina kathāda election zangrakhala kachi policy Tangkhul Naga Longna semshokmikha phāra kachi Senior Advocate Daniel Ramsana phongshok haira. Senior Advocate china Tangkhul Naga Long President li open letter kakapili kahāng, election hili sālu masālu kachi Tangkhul Naga Longna makhokmida kathākwui lungli policy shokmilu kachi hi poya. MLA, MP District Council election hiya India wui Constitution azingli makailākla sāra da tuingashit kakhuiwui election na. Kha pangshap ningchāng haida corruption eina kala force shichinlaga voters bingli sākhamachit la suikakhui hi leikap haira da Tangkhul Naga Longwui legal advisor la sāda khalei Ramsana hānga. India wui election kharā eina Tangkhul kha kachida kai khangarok, kharar khangarok, chungsangchingda lei. Chieina hikathā election hina ithum custom, ithumwui acham aram, kala moral li masāchi khavai election atamli Tangkhul akha sāda sāphalungki kachi acham aram, kala masāphalungki kachi acham aram tharcha eina chitheimida, kala Longphang kachivawui eina volunteers chihorā ngarokda chingri eina election hi corruption maleila sākup khavai policy semlaga yaruili chitheimishi kaja phāra da Daniel Ramsana Tangkhul Naga Longli kapivā haira. Manipur Assembly election wui BJP candidate list rākhara tarik magada tharukli shokhaolapai chida lei. Candidate list finalize sākhavai Chief Minister N Biren New Delhi kāhaira chiya. Achonthang Manipur BJP ticket committee kazipda candidate amingbing chi list semhaira chiya. Kazip chili ticket committee wui member tharāda phangā zangda BJP North East in charge Ajay Jamal, Bhupender Yadav, BJP General Secretary, kala Manipur election in charge BJP spokesperson Sambit Pitra la zanga. State BJP wui ticket committee chi Chief Minister N Biren Singh, BJP Manipur President A Sharda Devi, Minister Th Biswajit, State wui MPs khanila zanga. Sharda Devi eina Th Biswajit la New Delhi kāhaira chiya. BJP candidate aming chi phase khani kathum eina phongmilapai chiya. Achahon Ukhrulli Fishery Quarters chuikatā chi pao khami kha huinānak kahaina da fire officials na kahāng pao samphangda lei. The Reporters wui pao athishurda fire officials na kahāng, mei chi marnā hao kala akap akai khangachapla zangda athumna sākapaili lāngda masārathuwa kala shim chuihaira da athumli pao mikharā kha huinānak kahaina chiya. Shim kachui pao fire station li ngathor pung 3 minute 17li samphanga chiya. Chiwui officials na kahāng, fire service wui team na fire tenders singda athumwui kashap eina mei vāngafamiya. Kala fighters bing vākashung tharan gas cylinder akha ngokhaida china team member akhawui maili sāza haowa chiya. Gas cylinder khangaokwui kakhalatnava building alung sāshun haira kasāna. Kala cylinder chi sāshun kahai 400 degrees Celsius kakashung tharan mangli khangaokna da hānga. Quarter chili pamkasā shimkhur khaniwui shim kala ot chuikhup tāda shimān kahaiwui ningai khama phongshokda fire substation chiwui second OC T Stephen na otshot kashok chi yaruina theikhanguila tharmiya. Ana kahāng quarter room khareipa chi meiwan khuimarei kahai tharanva mei chi ayarvak eina matheikapaina. Stephen na kahāng shim chi plywood ceiling sanghaida, sanghaoda chinala thakmeikharda chuivā kahaina da hānga. Fire personnel bing ot sātheimei khangasak kala mei kachui pamli tara machatla mi khara hi darkar sālāk kahaina da Stephen na hānga. Chiwui vang teomeikapda 7,000 to 12,000 litres wui water tanker darkar kasāna da kankhana leiphalungki kachi ot chi yangsangran authorities na ngaranmiranu da Stephen na hānga. Officer china kahāng aruirui fire substation chili fire tenders khanimang khaleina. Chiwui tank capacity 3,000 litres eina 4,000 litres mangmana. Aruirui leida khalei tender chiva minute 15 sing kachida refill darkar kasāna da ana hāngchitheiya. Kalashat shokda mei khangafali shichin kapai town wui alungli zonal water tanks, local authorities kala district administration na semmilu kachila officer china poya. Mei kachui kashok tharan kashap eina tangda kathākwui lungli pao mikhavai sālu kachi hāngda emergency number 841-592-5205 li hāngrālu da yaruili hāngchiphunna. India sorkarli ceasefire agreement soi sākahai Manipur militant groups bingwui member bing postal ballot shichinpaira da Election Commission na mayāhaira. Electoral rolls li aming zangda khalei Suspension of Operation eina Memorandum of Understanding soi sākahaila designated camps li khalei Manipur militant groups wui members bingna athumwui khanmet postal ballot eina chihoranu chiya. United People's Front eina Kuki National Organization wui azingli kazang Kuki militant groups maku kada Tripartite Suspension of Operation da state eina central sorkarli ceasefire pact sāhaida lei. Group chiwui cadres bing sorkarna khami designated camps li leida khaleina. Chithāda underground groups kateila sorkar eina Memorandum of Understanding soi kasā leiya. Representation of the People Act 1951 shichinda kala central sorkarli khangasan zanglaga tuitak katāna da Manipur Chief Electoral Officer wui office shongna hānga. Athum designated camps wui eina mashokpailala khanmet mikhavai mashun khalei phaningda EC na athumli postal ballot shichin khangasakna da hānga. Prime Minister Narendra Modi na aya district ngateiteidawui magistrates bingli khararchan sāda atam chāda kupkhavai rinlaga ot sālu kachi hi hānghaira. Rākhara kachāng kathumwui alungli kupsangki kachi yaruiwui vang phāki kachi plan tharā khuishoklu kachila district magistrates bing chili Prime Minister na hānga. Chitakam eina Azadi Ka Amrit Mahotsav li ngarumkapai ot ngarut phangā ngā khuishok ngaroklu da Prime Minister na hāngsanga. Ichichāwui district wuili sākapai apong khaleilei phaningkhui machukkhuilu kaji hi hāngda One District, One Product hi district bingwui potential li panlaga sāra da Prime Minister na hānga. District akhawui national kala global image leikhavai hi district magistrates bingwui mission ngasāphalungra da Prime Minister na hāngsanga. Vocal for Local implement sālu kala chiwui vang ichichā district wuili kathemthem khalei machukkhui phalungra kala value china makhunmei ngasakra da Modi na district magistrates bingli hānga. India wui digital infrastructure advancement operational districts bing chiwui architect achikai kachida vāshung ngasakra da Prime Minister na hānga. Sorkarna state 22wui eina district 142 aspirational district wui parameters makakashung vātda khalei machut haira, kala chi ithumna aspirational districts bingwui vang kasā thāda khokha ot sāphalungra da Prime Minister na hāngsanga. Manipur wui art and cultural heritage promote sākhavai Manipur Institute of Performing Arts Gurugram li shokkida leidalei. Kala state of the arts center chi semphok khavai Prime Minister Narendra Modi na foundation stone shunmi haira jiya. Institute chi lupā 242 crore shikhawui man eina semki kachina da hānga. Coronavirus infection leisālaga phākahai thili precaution doses zangda COVID vaccination khami chi kachāng kathumwui thili mira da Central Sorkarna hānga. State kala Union Territories bingli Union Health Minister Additional Secretary Vikas Syal na pao khamili kahāng, COVID kakazā khaleibing precaution dose eligible kasābingli vaccine khami maramli chizami khavai tarākhana ngahānrāya jiya. Lab test sāda SARS COVID-19 kakazāna da theikhui kahaibingli booster dose ranu, dose khare kakhane ranu, COVID vaccination chi recovery wui eina kachāng kathum shānlaga kapmira da Vikas Syal na hānga. Latluida aja khamataiya paobing. Manipur li khalei Naganaobingna India wui Republic Day khamayonli mazangmara da UNC na phongshok haira. Veikhang Katamnao Longwui 18ta General Conference cum Sports Meet achonthang Twitter-li haophok haira. Zingsho Katamnao Longwui 48 General Conference cum Sports, Literary and Cultural Meet Shungri Sorteli achonthang haophok haira. Aja pao hi eina kachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.